Tang salni patimungo tabuksak jora Takarjola thanao kwlaikha kaitham FIR. Bebagwi khorok 16ni mungwi khlaijakha FIR. Koksil samung manmani yagulo kwraksal aijugo Takarjola Subha Chandra Parani Somrat Debbarma mungwi khoroksa borokno romkha police. Jompuijolani Bukhurui Community Hall nogo BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya ni kokthum pandano kitingwi tangsalo BJP tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choprob laimani patimungo tungphlajak Takarjola tei Jompuijola. Tipra Mothani adongrokni yago butok khlaijagwi sago dukhu mankha Takarjola thanani OC Rothindra Debbarma tei khoroknwi police constable no khoboi khorok 10 BJP adongrok. Swbai sukrup khlaijakha Takarjola amchaini BJP adong Nirmal Debbarmani nokhuk tei nokni joto manwi khwnwirok. Yang tei khaksa phaising BJP adongrokni yago bokhokjakha Tipra Mothani khungbrwi bike tei khungsa scooty. Patimungo Tipra Mothani khoroksa adong sago dukhu manmani koktwma. Patimungni yagulo tabuksak jora Takarjola thanao kwlaikha kaitham FIR. Bebagwi khorok 16 borokrokni mungwi khlaijakha FIR. Koksil samung manmani yagulo kwraksal aichugo Takarjola Subhas Chandra Parani Somrat Debbarma mungwi Tipra Mothani khoroksa borokno romkha police. Bono romwi tubumani logi logino Bishalgarh thanao twlangwi thangkha police. Somrat Debbarmano romjakmani koktwma mankheno kwraksal Tripura Takarjola thanao thangwi sogwikha amchaini MLA Biswajit Debbarma, MLA Manob Debbarma tei Tipra Mothani kubun ojamarok. Daktino bono phiyogwi rwnani bagwi sanmung tisakha amchaini MLA Biswajit Debbarma. Sir, tamni bagwi tini PS o kuthumna nangkha, tamni bagwi karon bo bai? Actually, norok jotono saimankha, miya chini Romboro Takarjala kaisa incident wng thangkha. Je incident miya bo sakha, abo mane unfortunate. Tei bo party ni bisingo no hada hadi wngkha. Aboni bisingo actually miya horni prai 4ta digi o chini borok khoroksano borok romwi tikhaikha. Police thangwi romwi kha. Hingkhe actually a borok kunu ghotona o jorito kwrwi. Bini bwskangni 23 tarikh o Mongla Chwng wngnai. Tei Somrat Debbarma, o Airek Bwkani. Tei obono twino chwng oro SDPO sir phaikha. Tei OC tongo, kok salaikha. Tei chwng naio chini area santi tongo. Karon santi kwrwi hwnkhe nwng area borok bo khub ekta mane peace chwng to nai belai kheno. Tei amogwi chwng oro peacefully no chwng kok salaikha. Tei bono dakti no chwng sokok tiphani no obono chwng tini kok salaikha. So I think so, chwng koidin sini bono chwng sokok tuknai. Tei jabo area ni kisa tense obono. Tangwi sudu Tipra Motha ni simi nai romjaknai hwnna. Tangwi BJP no romya. Bo it's the public question. Bo borokno no chwng discussion bo khlailaikha kisa. So let's see, borokno bo action mananai. Karon ain to jotoni yaguno, jotoni bini same. Ang bai kuno alada ni kok ya. Tei SDPO bo jono kok rikha, beri kok no chwng dakti release khaina. See, let's see. Naigra ta koi. Abo joti khorok bwswk romjakha emne? Khoroksa romkha. Tei borok kisa bo le chwng omo sakha, case to jephano rwi mano, but investigation to police ni thani. Asole investigation kwrwk khaikha khaiya, obono borok tini chwng ma rom naimani ta. Tamo sakha aboni bising? Mane borok to rikha khe romkha bo high level ni o romwi rohorkha, tabuk to chwng bono chwng tubunai, jekunu prokai khe chwng bono twi phainai, abo chwng responsibility nai. Tini sob manjak o jaga sir? Oro phaikha chini local leader tongphaio, chini takhuk Arjun tongo, chini youth leader tongo Suraj, tai chini bwrwi mothorok bo tongo, tai chini kwcham block president borok Nathar, tai oro chini joto tongphaio motamoti, chwng kok salaikhe kaham positive discussion wngkha. So let's see, chwng 2-3 din naisingmani pore, jodio chini omo uansukmani wngya hwnkha khe, ba bono tubuya, ba bono ekta kisu khaiya thangkha, tei kwthar romna borok thangkha khe, aboni bagwi chini chwng aboni bagwi prostut tongo, hakhe chwng kebono yakarglak, chwng nakhe thana deputation ma rinai, nakhe chwng tei thana gherao phano chwng khaina bagwi chini mane mentality chwng already ready khaijak. Patimungno twiwi tabukbo thom thom chajak Takarjola amchai. Aboni bagwi Takarjola amchai gwnangwi thepajakkha kwbangkhuk police tei TSR bahini. Takarjolani simi Osukni kokthum, Chini Khorang.